Bho bha mise glè òg, 's e an toileachas bu mhotha a bh' agam a bhith a' dèanamh dealbhan dhaoine. Bha e riamh a' còrdadh rium gu mòr feuchainn ri samhail cuideigin a ghlacadh air pàipear. Òg no sean, bàn no dorcha, coltas bàidheil no coltas a' bhìobhaidh. Tha a h-uile aghaidh eadar-dhealaichte. Abair dùbhlan don neach-ealain. An urrainn dhòmhsa gun stuth ach peansail is pàipear dealbh a dhèanamh tha an dà chuid na dhèidh coltas an taobh a-muigh, ach tha cuideachd a' sealltainn nàdar an taobh a-staigh. Anns an t-sreath seo, bidh mi a' siubhal air feadh na dùthcha, a' dèanamh dealbhan de na daoine còra a cheadaicheas sinn dhomh. Tha mo sgilean caran meirgeach ach ma thogar. Ach chuir mi cùl ri dà chur seachad a tha faisg air mo chridhe. Dèanamh dealbhan dhaoine agus a' còmhradh riutha. Ma dh'fhàg mi air mo chuairt, tha mi a' falbh a dh'fhaicinn duine a tha a' fantail an seo nan Ìle. Duine a bha mi riamh ag iarraidh dealbhan a dhèanamh dheth, agus a-nis tha mi a' faighinn cothrom sin a dhèanamh. 'S e iasgair a th' ann an Seumas MacPhàrlain, rugadh agus thogadh e ann am Port Ìle nan Ìle. 'S e duine trang a th' ann, agus chan eil e soirbh grèimeadain air. Mar sin, tha mi glè thoilichte gu bheil e leigte ri dealbh. Mus tòisich sinn, tha Seumas airson sealltainn dhomh an sgoth aige agus an cura a thog e fhèin. Tha seo a' dol air ais 2,000 bliadhna, 's b' fhada craiceann a bh' ann, craiceann ròin agus slatan calldainn a bha iad air an togail. 'S e calldainn a tha sin. Agus bha iad air an ceangal còmhla le gaothsaid each. Thòisich e anns a' bhàta a thàinig Calum Cille às Èirinn ann. Chan eil i seo ach 16 troigh, ach bha ise an tè mhòr a bha esan ann agus dusan dha chompanaidh, Maol Chaluim mar a theireadh iad riutha, bha i còrr is 30 troigh. Tha mise seo, tha mi a' dol a dhèanamh dealbhan dhìot. An do rinn duine sam bith riutha riamh roimhe? Ò, tha, b' urrainn dhaibh. Ma tha thu a' dol a dhèanamh a leithid seo, an robh orm earrach beag nas sòite beag. Ie, seo. A h-uile duine a' feuchainn ri na cheist. Agus bu toil leam a ràdh, 's urrainn, ach chan eil mi math ri sin aig tarraing dè. Ò, uill, thoir mi sùil, thoir mi sùil, cumaidh mi sùil ort. Nis, a Sheumais. Dìreach mi, dìreach mi, dìreach. Dìreach suidh sìos anns a' chàr, dìreach airson mionaid, agus cuiridh mise suas am beathach seo, agus feuchaidh mi gun a bhith mionachadh mar a tha mi ga dhèanamh. Dè an, bheil e a' cur sin rud teth, na criomagan a tha seo. Ie, rud fuasach. Ie, dè nis. Feumaidh mi, gus an tomhais mi seo. Chan eil iarraidh orm do làmhan a chur a-staigh, ach rud mi, chun sin ga fhàgail tuilleadh 's a chur fada. Tha mi dìreach a' dol a chur, gu dearbh gu dè sin. Tha mi dìreach a' tomhas do cheann agus feuchaidh mi dè mar a fada sìos a thig mi. An do rug thusa an seo ann an Ìle, tha fhios agad, an e Ìleach born and bred a th' annad? Rugadh mi seo dìreach an latha goirid, bha an teaghlach an seo airson còrr is 200 bliadhna. Gu fìor? Aha. Ag iasgach. Mi fhìn, seanair, 's e iasgair a bh' ann, thàinig e às Èirinn an seo ann an 1820, agus gu bheil an teaghlach a' dol air ais nas fhaide na sin glè cheart air an taobh eile, taobh mo shinn-seanmhair. Ach bha a h-uile gin aca aig muir a' falbh thar an t-saoghail air fad. Agus fhathast, 's e sin a tha iad a' dèanamh. An e fhathast? Agus na h-oghaichean cuideachd, na feadhainn as òige. A bheil? Aye, iadsan fiù 's bàtaichean 's ag iasgach. A bheil fhathast? Sin mar a bha. Agus an d' fhàg thu fhèin an t-eilean idir? Cha d' fhàg mi riamh, bha dìreach a' falbh air làn-saor, rud den t-seòrsa sin. 'S e. Gearmailt, an Fhraing, Canada, 's Ameireaga. Ò, uill, ciùil gu math, aha, aha. Ged a chunnaic mi mòran iasgach 's obair bhàta anns na dùthchannan sin, chan fhaca mi riamh stuth a chòrd rium 's gum bu mhath leam a bhith ann. Bha Ìle fhèin na shaoghal dhòmhsa. Bha sinn a' dol ag iasgach suas cho fada ris an Eilean Sgitheanach. Ag iasgach creachain. An e daonnan, an e creachain a bh' ann? An e giomach a bh' ann an toiseach, an e? An mo leithid, 's e. Agus carson a chaidh sibh a-null dha na... Uill, bha sinn a' fàs, dh'fhàs na bàtan nas motha 's nas motha. Bha sinn a' dèanamh deagh bheòshlaint, bha trì gillean air gach bàta. An robh? Bha, 's bha 10. Bha iad mòr an sin, ah. Bha, 's 10 bàtan an seo aig àm. An robh? Ah, bha sinn, faodainn air falbh feadh na h-eileanan air fad. Ach car is trì is cùl Mhuile. Dhèanadh sinn deagh bheòshlaint suas an sin. Ach, uill, is mi a' smaoineachadh air ais mar a thionndaidh thu fhèin gus an latha an-diugh, dè seòrsa atharrachadh a tha thusa a' faicinn? Dè an atharrachadh as motha a tha thu a' faicinn? Uill, tha mòran gnothaichean air atharrachadh a-nis, an acainn sònraichte a bh' aca air na bàtan, ach car is GPS agus rudan an t-seòrsa. Ah, 's e. Ah, ma gheibh iad criomag a tha sònraichte a bh' airson an iasgach, car is obair a' chreachain, tha iad a' suidhe air gus a bheil e èasgaichte is an rud. Bàtan beag a-nis, tha iad 3 mìle cliabh. 3 mìle? Ah, mar a bha mise òg, cha bhiodh againn ach 60 cliabh. An aon rud eile a tha air tachairt a-nis, on a thàinig sinn metric, bha o shean, bha sinn a' tomhas a h-uile rud le na corragan, agus bha seo òirleach, òirleach, 6 òirlich, troigh, slat, no 2 àireamh, sgaoileadh na làmhan bha àireamh ann, no 6 troighean. 6 troighean, ah, uill, tha sinn metric a-nis, bhiodh sinn 6 troighean agus 6 òirlich airson àireamh. 'S e, chan eil sin cliste, chan urrainn dhut sin. Tha sinn a' tomhas an seann dòigh, 's e àireamh no leth-àireamh, bha smiogead gu bàrr do chorrag a th' ann. Tha sinn gu glè soirbh. Feumaidh mi dìreach cur m' inntinn air seo. Cur d' inntinn ris an treis, o, uill, glè mhath. Agus am faic mise ciamar a tha seo a' dol air adhart. Right. Uill, dh'fhaodainn gun, a bheil thusa ga fhaotainn car neònach cuideigin a bhith ag èireachadh ort mar seo? Och, tha mi a' dèanamh sin fad na h-ùine. O, a bheil? Tha thu glè chleachdte ris ma-thà. Ò, tha, tha. Mar a tha mi a' siubhal mun cuairt na h-eileanan, agus tha feadhainn a thachair mi orra, tha iad ag obair air obair croitearachd agus tha iad ag iasgach. An do rinn thusa stuth eile thu fhèin seach an iasgach? Uill, mar a bha mi òg agus an giomach gann, bhiodh sinn a' gearradh mòine. Ò, an robh, airson na stail? Airson na stailean, bha, bha sinn a' dèanamh airgead glè mhath aige sin, cha robh airgead mòr ann, 7 gu 6 sgillinn air peairt. Ò, 's e, 's e, peairt. 5 slatan gu leth. An e? An dà rathad. Rod pulling perch, nach e? 'S e. Ceithir peairtean 10. Cò mheud dhiubh a bhiodh ag obair aig an aon àm, tha fhios agad? Och, gu trì no ceithir, chionn bha mòran den bhonadh, bha mòine gu math domhainn, le sìos 4 no 5 fòidean. An robh? Bha, bha. Bha àite am Baile Bhiucail, tha mi a' smaoineachadh nach robh iad uair aig an t-saoghal seachd no ochd a dh'fhaighneachd. Cha robh a leithid riamh an àite. Dè thug ort bàta a thogail thu fhèin cuideachd? Uill, an curran. Uill, dìreach, bha an gaol ann, 's blàths na bàtan, càraid bàtan fiodh. Bha mi daonnan dèidheil air bàtan fiodh. 'S e dìreach rud a chleachd sinn. Bhith mun fhairge, mun chladach. 'S e. Ach càraid a' seòladh, bha sinn a' dèanamh na siùil, na crainn 's na ràimh, 's rudan den t-seòrsa. An robh? Bha, bha. O, tha, 's tha, 's. Ach 's e pudaing fiodh, chan eil e soirbh fiodh math fhaotainn a-nis. Nach eil? Chan eil. Bha sinn fortanach, bha mòran fiodh tiorm oirnn, bhiodh sinn air trusadh air a' chladach o chionn trì bliadhnaichean. Aha. Air a' ghleidheadh fo dhìon. Tha sinn a' dèanamh feum a-nis airson obair mar an crainn, slat-shiùil. Na seann siùil, an t-aodach a bh' aca, bha e gasta a bhith ag èisteachd riutha a' crathadh mar a bhiodh iad a' staothadh 's a' tighinn mun cuairt. Agus chluinneadh tu. Chluinneadh tu sin. Bha fhios agad cuin a bha na bàtan a' tighinn, bha iad a' cur an ceann suas sa ghaoith. Chluinneadh tu an t-aodach a' crathadh. Cha chluinn thu an aon rud a-nis leis an aodach a th' aca a-nis. Tha sin inntinneach. Tha, tha atharrachadh mòr ann. Right, stad. Tha mi a' dol a stad. Uill, bha mi a' dol a ràdh, a bheil iarraidh ort faicinn dè tha mi a' dèanamh, ach cha robh thu dona, chan eil mi cinnteach an robh sin. Ò, yeah, chan eil e fada ceàrr. Eh? Uill, tha. An aithneachadh thu e sin? An aithneachadh? Cuideigin a bha càirdeach gu co-dhiù. Ach, a bheil mi cho domhainn an seo, an gruag, ach cha dh'fhaodadh an gruag a chur a-nuas rud beag. Is gus an seo. Ò, chan eil e fada, chan eil e fada. Tha beul, tha dìreach cha mhòr a bhith sin, ach 's e rudeigin, tha rudeigin ceàrr an seo. Nuair a cheannaich mi stèidh, a Sheumais, ò, gu bhith làn, cheannaich mi seo, a Sheumais. An innis thu dhomh dè mar seo? Tha seo a dhèanamh anns an taigh seo ann an 1890. Seann sgiobair a bha a-staigh an seo a bha càirdeach dhuinn fhèin, agus bhiodh e a' toirt cuideachadh na sgiobair anns an t-seann taxa, bha an sgiobair agus a' bhuineadh aige, bha e math goireas dhuinn an seo. Tha iad an seo, Eairdsidh Mòr MacDhùghaill, Ceithir Chol Ìle. Ò, 's e, tha mi ag aithneachadh iad seo. Yeah, 806, 90. Choimhead ùrlar a thàinig thar a' bhàta sin. Ò, chì thu iad a' crochadh an sin. Tha, agus chì thu fhèin cùl a' cheann an sin. Agus tha na rollaingean, no na sheaves, you know, na fiodh a bu chruaidhe air an t-saoghal, agus tha tuisg an aon cheann fhathast, Lignum vitae. Agus chan eil mi cinnteach gu leig iad dhaibh leigeil na craobhan an-diugh, tha iad a' cur stad orra ma thogann iad Lignum vitae is rud den t-seòrsa sin. Ach mhaireadh sin nas fheàrr na rud sam bith a nì iad an-diugh, nas fheàrr na stàilinn fhèin. Uill, bu chòir dhuinn a dhol air ais dhan dealbhan, ma-thà. Uill, ma-thà. Cò mheud bàta a bha agad fhèin nad bheatha? Tuilleadh 's a' chòrr. Tha mi an dèidh call cuimhne, tha fhios agam gun robh còrr is 20 agam co-dhiù. An robh? Ach an robh aon ann a bha sònraichte air do shon, tha fhios agad, aon a bha fiadhaich dèidheil air? Tha, tha mi dèidheil air an t-seann deich a th' agam a-nis, glè cheart, ach tha mi smaoineachadh mar a bha mi òg, mar a bha a' chiad sgoth-Èireannach a bh' aig mo sheanair, bha mi fiadhaich dèidheil air, bha i math air seòladh agus bha sinn comhartail innte. Tha fhios agam mar a bha i freagarrach a' falbh iasgach an Leabaig le na loidhnichean, bha e sònraichte air fad. 'S e iasgach gasta a bha sin. Ach, uill, obair a dh'ìomach, mar a bha deagh bhàta ghiomach agam, bha dithis no trì dhiubh sin agam, mar a bha an giomach pailte, bha e sònraichte air fad, bha sin air ais sna trì ficheadan. 'S e. Ach an aon rud leis a' chreachan, mar a bha pailteas ann, chan e dìreach gun robh pailteas againne, bha na bàtan air fad a' tighinn gu math. Bha a h-uile duine a' tighinn gu math toilichte. Agus cha robh sinn a' dèanamh tuilleadh 's a' chòrr aige, bha e mar sin dhuinn, bha sinn ag obair ceithir làithean fada, agus a' gabhail Dihaoine a chur an lacainn 's a' glanadh a' bhàta 's ga dèanamh deas, agus bha Disathairne is Latha na Sàbaid, cha robh sinn a' dèanamh obair sam bith, agus air falbh, bha sinn deas air madainn Diluain. No a' fàgail anmoch oidhche Didòmhnaich ma bha sinn a' falbh a thuath gu Tiriodh. Agus a' dol a-steach air tìr air na h-eileanan sin 's a' coinneachadh iasgairean eile. Agus sònraichte math, bha càirdeas gasta eadar na h-iasgairean. Cha d' fhuair sinn riamh ach cuideachadh shuas na h-eileanan an iar sin. Cho fada ma fhuair sinn, ach goirid Tiriodh is Collas, Cùl Mhuile. Daoine fiadhaich càirdeil a bh' ann, 's e. Agus cuin a phòs thu? Dè an aois a bha thusa nuair a phòs thu? 19. Robh, ò, ò, sin. Bha, bha. Uill, bha rudeigin gasta a' siubhal orm, 's tha mi toilichte gun robh sinn òg, you know, bha a' bhean an aon aois. Aha. Agus bha i òg, so she's air a shon teaghlach agus bha, mar gun robh iad a' cinntinn suas leinn, bha mac agus trì nigheanan ann, agus bha sinn dìreach gu math dlùth air a chèile. 'S shaoileadh tu gun robh sinn air fad car aig an aon aois. Anns na seann làithean, uill, chan eil mi gu sin ag ràdh. Right. Right. An robh thusa a' faicinn coireannan a' tuiteam san speur, no rudan neòin? Ò, bha, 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 bha. Bha mi a' mothachadh gun robh rudeigin atharrachadh a' tighinn an sin. Bha, mar sin, falbh a-mach air astar chun leabaidh no rud den t-seòrsa sin agus a' tuiteam fèin, mar a chì thu, a' tuiteam fuaraidh gu oiteagan beag a' ruith air uachdar an uisge. Aha. Mar sin comharra gun robh atharrachadh a' tighinn, gaoth a' tighinn, agus glè bheagan a thigeadh e, agus bha na seann daoine daonnan ag ràdh, bithibh faiceallach ma tha fèith ann 's a chì sibh na fuaraidh bheaga dhubha seo a' ruith air an uisge. Chì sibh gu bheil rudeigin, 's e, 's e. Agus eòin, uill, cluinneadh tu sgreach an uisge aig na faoileann, rud den t-seòrsa sin, sgreach annasach aig na faoileann, agus, ò, ann an glè bheagan ùine, thig uisge trom. A bheil? Cluinnidh mi fhathast mun bhaile sgreach annasach an seo, agus 's e daonnan mar a tha uisge a' tighinn, mar a le hìde. Sgreach car mullaideach a th' ann. Ciamar a tha na sùilean ag èirigh? Beagan nas fheàrr. Beagan nas beòthail. 'S e dìreach a' ghruag seo, bha thusa ag ràdh gun robh mi turas a chòir àrsa. Ò, uill, gun toireadh a' bhean criomag dhan ghruag, am bat a ghearradh beag. Na, am bat a theireadh iad. 'S e, 's e, bidh seo, seo. Am bat beag, tha e a' crochadh. Uill, tha. Tha put mu chluais a-mach. Tha put. Gu dè, dìreach air ais. Ò, ò, sàs beag, nì e. Nì sinn beul, beul, beul seo. B' fheàrr leam gun robh e nas fheàrr na tha e. Och, tha mi dol a stad. Chan eil e a' fàs mìle nas fheàrr agus tha dùil mar a thig mi dhachaigh agus gabhas mi, agus mar a dh'èireas mi air a' mhèireach, bidh e nas fhasa faicinn dè tha an sealladh eile, an solas eile. An solas eile, an sealladh eile, tha dùil, agus ach, mun càraich thusa sin, feumaidh sinn photograph fhaighinn. Ach chòrd sin riumsa. An urrainn dhomh carathadh? Uill, spìonfaidh mi thu a-mach às a' chàr ma-thà. An d' fhuair thu fear a chòrd riut? Tha thu a' tighinn faisg, tha thu a' tighinn faisg. Ach tha fhios agam gu bheil uair san latha againne sin, tha mi cosail ris. Ag èirigh sgìth. Ò, sgìth, an dèidh latha aig fairge. Dè 's a chadal sa chàr, tha mi a' smaoineachadh. Agus cluinneadh na làimh agus. Uill, tha mi toilichte nach eil, uill, tha dùil gun do, nach eil thu a' faicinn a' chluain. No, bheil mi an dèidh gabhail truagh bheag. A bheil, a bheil thu a' smaoineachadh? 'S e sin a tha mi feum. No, tha dùil gu bheil thu fhèin feum truagh bheag dìreach. An ann gu rudeigin beòthail ann. Às dèidh a bhith ag èisteachd ri sgeulachdan mara Sheumais, chòrdadh e rium dealbh a dhèanamh de shealladh-mara. Ged a tha e tioram, tha gaoth ann, tha mi an dòchas gum bi stuaghan garbha a' bualadh a' chladaich. 'S toil leamsa ag èireachdainn a-mach air fairge mar seo, ach gluasad a' mhuir, chan eil e fìor shoirbh. Chan urrainn dhut stad a chur air, agus chan eil fhios agad dè bu chòir dhut taghadh. Is tha e ag atharrachadh fad na h-ùine, agus solas ag atharrachadh cuideachd. Tha mi a' faireachdainn fliuch an seo, an tuigeadh tu thairis orm. Chì thu an còrr a' dèanamh pàtran mar seo. Agus ann am feamainn seo cosúil ri cuideigin a tha ceàrr leis a' phìg. Nuair a tha a h-uile rud geal, agus tha an còrr geal. Ò, còrr mar nam aodann. Tha fhios gum faic thu an gluasad seo air dòigh. Chan eil ort stad a chur air. Chan eil fhios agam ciamar a bu chòir dhomh sin a dhèanamh. Bidh mi feitheamh air an fheadhainn. Uill, tha mise ag èigheachd air creagan mar seo, 's tha mi a' smaoineachadh air na creagan a tha fon uisge, agus tha Seumas MacPhàrlain, tha esan cho eòlach air ainmean na creagan sin air fad, agus bidh esan cho eòlach air fairge gu math smisean an seo. Chan eil mise dèidheil air uisge idir agus cha robh mi riamh air uisge. Agus leis a sin, chan eil mi fìor dhèidheil air a bhith a-mach aig fairge, gu sònraichte mura bheil e gasta fèill. Agus is toil leam an dòigh a chì thu na clachan fhèin mar a tha iad a' spìonadh air ais. Faic mise na clachan sin a-nis. An e? Uill, tha m' urrainn dhomh ràdh gu bheil mi toilichte leis sin. Tha mi a' smaoineachadh gum fàg mi sin air an-diugh. Tha e gasta dìreach a' suidhe seo ag èisteachd ris, ach eh. Abair gun robh a' ghaoth fionnar. Ach às dèidh a bhith treis mhath a' sèideadh mu mo chluasan, tha mi a' dèanamh socair ri fasgadh an stiùidio. Tha gu leòr ri dhèanamh ri dealbh Sheumais fhathast. Tha dealbh a rinn mi le Seumas MacPhàrlain. Agus bha toil leam, tha e fìor dhèidheil air na seann bhàtaichean seo a bh' againn ann an Ìle, na Sgòthan. Agus chan eil fhios agam am bi e fìor fhreagarrach a-staigh an seo. Rud a tha mi a' dol a dhèanamh, feuchaidh mi e dìreach le pencil seach am bioran beag sin agam. Chun, mura toil leam e, 's urrainn dhomh dìreach o deas. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil bàta cho doirbh ri boireannach a tharraing. Ach bidh mi a' feuchainn mionaideach tioram air seo. Seo a-nis. Bha e dlùth. 'S bha e ceart mar sin. Agus seo baile Phort Ìlein Sheà. Air a chùlaibh sin leis an eaglais. Uill, tha dòchas gum b' urrainn dhuinn sin a chur a-staigh ann. Tha mi a' dol a chiontachd leis an duine a tha an toiseach. Mar a thuirt Seumas gun suidheadh e air mo shon. Bha mise fìor thoilichte agus cuideachd bha mi ag ràdh rium fhèin, uill, tha aodann làidir aige agus bidh e soirbh a dhèanamh. Ha, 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 nach mi a bha ceàrr. Chan eil e soirbh, cha robh e soirbh a dhèanamh. Chì thu, agus chan eil e fìor chosail ris. Fhathast. Bha mi ag ràdh fhathast. Luaite gum bi, an uair sin gum bi mi rèidh. Agus tha a h-uile amas ag obair bho na photographs. Chun gun tèid sùil dhut a bhith ag èireachd gu mionaideach air, chan eil e thu, well, chan eil e beò. Agus chan eil e beò cosúil ris an duine fhèin. Agus leis sin tha thu a' call rudeigin mar a tha thu ag obair bho photographs. Na sùilean seo. Tha iad car domhainn na cheann air dòigh, agus tha mi gam faicinn car doirbh fhaicinn aig an àm. Tha iad ag ràdh, is iad, ma tha na sùilean ceart, bu chòir dhaibh leantail mun cuairt an t-seòmair, mar a tha iad ag èireachd ort, ge b' e càit a bheil thusa a' seasamh, bu chòir na sùilean a bhith ag èireachd ort. Ach chan eil sin soirbh ri dhèanamh agus a tha e ag ràdh, agus tha sùilean cho gorm aige, tha e searbh nach eil mi a' cur dath a-staigh seo. Tha mi a' ruith air falbh am Beurla a-rithist. Chan eil mi a' faicinn ceart càil am pìos dorcha a-staigh sin. Chan eil e ceart. Bheil e nas fhasa ma thionndadh mi air mo ghuais? Mar a tha thu ag amharc air rudeigin air an ùine mhòr 's chan eil thu ga fhaicinn gu ceart, 's e cuideachadh a th' ann ma nì thu seo air an dòigh cheart. Tha thu a' smaoineachadh gu bheil fhios agad cò ris a tha beul cosa agus tha thu a' feuchainn ri beul a chur a-staigh. Nise, cha robh seo ag obair, cha robh mise a' faicinn càit an robh am pìos as dorcha a-staigh sin. 'S a bheil nach eil mi ga fhaicinn fhathast. Tha seo, tha mi a' gabhail seo. Agus tha seo an dorchas. Tha e ro shoilleir ach tha e beagan nas fheàrr. Nis, tha dhìth orm am bàta a chur a-staigh agus Port Ìlein air a chùlaibh. Tha mi a' feuchainn na taighean seo a dhèanamh ann an dòigh simplidh, chun spèic orm a bhith a' tarraing togalach air mo rò, an seo, agus seòrsa rud as toil leamsa. Feumaidh mi an laochain a shiùdachadh a-rithist air d' aodann, agus tha thu a' gàireachdainn orm. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil seo mu bhith rèidh, chan eil mi toilichte idir leis, ach 's e a' chiad aon a dhèan mi, tha dùil gum fàs e nas fhasa às dèidh seo, tha dùil nach fàs, ach tha dùil bu chòir dhomh m' ainm a chur air a-nis. Is e cruaidh a tha, tha trì ainmean aig a h-uile duine, agus tha trì agamsa, agus a' chiad aon, 's e Deborah a th' ann. Agus spèic ormsa an t-ainm sin. Ach mar a bha mise aig an Art College, a h-uile rud, is mar a bha a h-uile rud sgrìobhte a-mach, 's e Deborah a bh' ann. Tha mi fhathast a' sgrìobhadh m' ainm air na dealbhan, Deborah Dewar. Uill, Seumas, cha robh soirbh. Ach chòrd e rium. Chòrd e rium a' tachairt ort. Tha, seo a-nis. Uill, tha a-nis, tha seo gu math dreachail. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil coimeas an sin glè cheart. Cha do shaoil mi gun robh dìreach mi cho sean ag èireachd, ach co-dhiù, tha e fuasach. Chì mi an sgoth air mo chùlaibh an sin, 's tha deagh chuma air an sgoth cuideachd. Gasta, nach math thu ràdh.